Вистава, після якої хочеться зізнаватися в коханні. На сцені російського драматичного театру поставили шекспірівську комедію «12-та ніч». Працювала над новою постановкою запрошений режисер із Харківського театру на Жуках Ольга Тернова. Це перший досвід її співпраці із російським драматичним театром. Розповідає, над виставою працювали 2 місяці. Шекспірівська комедія була написана до спеціального свята в Англії 12-ї ночі, чимось схожим на венеціанський карнавал. Цю карнавальну легкість, яскравість та казковість, розповіла режисер, і намагались зберегти у виставі. Мы играем в переодевание, мы играем в сказочную страну, мы играем в то, что у нас здесь такая история разыгрывается. И поэтому тоже вот взяли такую условность, когда какие-то накладки, и актеры выходят, и вдруг кто-то другой занимает еще их сцену, они пытаются договориться тут же, и тут же ныряет снова в образ, они тут же репетируют какие-то музыкальные штучки, чтобы потом сыграть. Ставити Шекспіра у наш час, кажуть актори російського театру, завдання не з легких. Змінився темпоритм життя, і сам театр став більш динамічним. Доводилося шукати золоту середину, аби глядач не занудьгував. Шекспір, мені кажеться, на сьогоднішній день складний драматург, тому що його тексти, вони все-таки не те, що там актуальні, не актуальні, вони складні, вони написані в традиціях того часу. Когда очень много говорят и очень мало чего делают на сцене. Такой был театр. И трудно сегодня эти тексты уложить в современный ритм жизни. Было нелегко, и даже не в том смысле, чтобы перевоплотиться в хороший персонаж, а в том, что сейчас в нашу современность, которая она есть, играть Шекспира на самом деле не так-то просто. Мы отвыкаем от этого слога, отвыкаем от этих букв, слов, которые создавались тогда в Англии. Работа не была тяжелой, но, в принципе, поиск был довольно долгий, скажем так. Виставу, розповів директор театру Артем Свистун, намагалися зробити максимально мобільною, адже очікують, що її часто возитимуть на гастролі. Эта постановка сделана, чтобы можно было взять костюмы и сыграть на площади. В европейских странах очень часто проходят фестивали площадного театрального искусства, и чтобы можно было сыграть и представить наш театр, нашу страну на европейском уровне и показать этот спектакль. Я думаю, что это станет такой доброй традицией, и у нас есть договоренность уже с некоторыми фестивалями, чтобы повести и показать эту работу как можно большей части зрителей. «12-та ніч» стала першою із шекспірівського циклу у театрі. Уже незабаром на глядача чекає ще одна постановка – «Приборкання Норовливої». Тетяна Коренківська, Даниїл Сліж для «Об'єктиву».